vas doucement, mais tu réagis très très vite sur toutes les ouvertures qui t'entourent. Oh, c'est parti, hein. Il y en a un qui passe là. Vas-y, passe devant, juste devant. Mets-toi à gauche. Prenez-moi en troisième, Je vais avancer plus court, voilà. C'est bon, Vincent, je cours. Vas-y. Là, il y a rien, Vincent. Merci. Il n'y a rien, Vincent.
Ça a sorti personne? Bah si, c'est une tornado. C'est une tornado, ça fait pas de bruit, ça tombe sur la peine. Allez les gars, sortez là! Et tu où? Attention, il y en a qui habitent dehors. J'ai pas rien. Laurent, tu vas monter lui. Allez. Prépare-toi à intervenir. La deuxième porte. La deuxième porte à gauche. Prends la première porte qui est à gauche là. Putain! Out! Out! Ah, il y a des commandos là. Ça y est, je l'ai. Allez-y. Allez, ça y est, j'ai touché. Allez, on va essayer. J'ai touché. Ça réveille le matin, ça. Hé, là, faut couvrir là. Hein? Faut couvrir là aussi. Hein? Vincent, Vincent, viens vite, viens ici.
Je couvre l'eau. Je couvre l'eau. Je couvre l'eau. D'accord. Eh ben, c'est tout nouveau. Ah, franchement, c'est top. Hein. Franchement, elle est bien. La tenue, elle est pas mal. Hein. Noir. Hop. Salut, tu me dis. Non. Bon, ça sera pour nous, ça. T'apprécies l'ambiance, c'est ça? Ah oui, bien. Non, il n'y en a pas. La manette qui est derrière. Et donc là, il faut que tu mettes une couverture pour protéger. C'est ça. Donc, sinon, on va s'organiser. C'est-à-dire, on va garder le mur. Donc, pareil, quand on retrait, les deux autres passent. Ça va être cool, j'ai l'impression qu'ils vont pouvoir monter. On va récupérer une parcelle avec nous. Et encore un en deux. 4, 6, 8, 3 qui sont là-bas. C'est pas touché? Non. Dommage, hein? Embrasse ça. Attention. Là, ceux qui étaient dedans, ils ont été touchés? Ouais.
Allez, Adrien, vas-y, recommence, redis-le. Non. Redis, non, comment tu l'as eu, parce que j'aimerais bien voir. Allez, vas-y, montre. Comment tu t'es... Tu l'as niqué. Cassé par l'étage. Allez, Adrien, vas-y, recommence, redis-le. Non. Redis, non, comment tu l'as eu, parce que j'aimerais bien voir. Allez, vas-y, montre. Moi je me suis fait Comment sortir au tu début. t'es... D'un trait. Tu l'as niqué. Cassé par l'étage vous? Non, on était au rez-de-chaussée.